Nan hakikatnyo baa? Hurrimat ala hazil jannah. Diharamkan masuk ke dalam surga sebelum masuk penutup segala nabi. Jadi, alaik po si Adam, mako manyo makan buah khuldi. Kalau jo kesalahan dengan hukum, rasonyo ndak cocok. Dek mamakan buah khuldi, pindah dari sarugo ka dunia. Tapi baa, alaik po si tamakan larangan Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di dalam kito bazikir, memang ikolah nan sabana ubek di dalam diri kito. Apolagi keadaan terkini. Iko adalah ubeknyo zikir. Kalau kito liek wabah yang terjadi, itu nan mambueknyo Allah. Kalau lah kito duduak dengan wujuik Allah, bagarak dengan garak Allah, dalam kalimat la ilaha illallah, ndak mungkin corona ko malawan ka urang nan manjadi alek. Sabab lah bajanji Allah dalam Quran, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Sadang duduak kito dengan Allah, sadang tagak dengan Allah, sadang mangajuo jo Allah. Yakin awak di dalam diri, wasu awak duduak dengan wujuik Allah. Bagarak dengan garak Allah. La taharraka syai'un illa biiznillah. Tidak bergerak suatu jua tanpa dengan izin Allah. Corona pun ndak ka tibo ka awak kalau ndak izin Allah. Tapi yang jaleh kecek Allah baa? Carilah Aku, mencari Aku dengan Aku. Kalau ingin bertemu dengan Aku, tolong hilangkan keakuan yang ada di dalam diri kamu. Kalau sudah lenyap keakuan kamu, maka itulah Aku. Kok awak jo baru, kok ndak Tuhan baru, Pak? Nyo nan manjadi sirik, Pak. Dek urang sabalah, ma nan Tuhan, Buya, ko nan Tuhan. Itu nan sirik. Iko ciek, Tuhan ciek. Tu mako sirik. Nyo ndak ado pakai iko-iko gitu. Yang jaleh Allah tu, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia daripada urat lehernya. Urek mariak nan dibao di awak ka bapai, dakek jo Allah ka awak lai, pado daripado awak jo urek mariak awak. Baitu juo nyawa. Awak nan tibo kini kan punyo nyawa sadonyo. Kan iyo ndak? Nyawa awak lebih dakek Allah ka nyawa awak daripado awak nan punyo nyawa. Kenapa seperti itu? Zat pado Allah, rahasio pado kito. Sifat pado Allah, nyawa pado kito. Ndak ka mungkin kito lebih dakek kapado urang yang punyo sifat. Cubo bae. Anyo dek awak baa? Syekh Zinun Al-Misri pernah ditanya, "Ya Zinun, bima arafta rabbak?" Wahai Zinun, dengan apa engkau bermakrifat dengan Allah? Dijawab oleh Zinun Al-Misri, "Araftu Rabbi bi Rabbi, laula Rabbi lama araftu Rabbi." Aku kenal akan Tuhanku dengan Tuhanku. Jikalau tidak Tuhanku, aku tak bisa mengenal Tuhanku. Kalau ndak jo Allah, wak ka Allah, ndak ka tibo ka Allah. Jadi nampaknyo kalau lah di siko kito, berzikir awak, insya Allah, wabah tu dijauhi. Allah tidak akan mensengsarakan orang yang Dia sayangi. Sadangkan urang yang dibarangi Allah, lai ditangguang juo iduiknyo dari dunia. Apolagi kekasih Allah. Ikolah harapan kito di dalam berzikir. Baa supayo dakek dengan Allah. Kini tahun baru Hijriah. Berarti kematian tu semakin lamo samakin dakek jo kito. Malaikat mauik samakin lamo samakin bahampia. Tapi nan jaleh, Bu, sabalun malaikat mauik tibo, prajurik inyo suruah dulu. Kalau lah cukuik kecek prajurik, nyo tibo lai. Tapi kalau mau caliak warna nan di muko urang, ko ampia cukuik prajurik malaikat mauik batua. Ma prajurik eh? Dicaliak kulik lah banyak nan kandua, diresek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak nan gugur, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, di bawah duduak lah suko maunjua-unjua, lah manguangok pintu kubua. Lah banyak maunjua-unjua. Itulah api-api. Ambo nak managah maunjua lah, mangecekkan tando-tando ka mati. Ah, itu yo. Nah, kalau lah mandakek tando-tando tu, basiap jo lah. Yang jaleh kata Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama adalah masa yang telah berlalu, tidak akan terulang lagi selama-lamanya. Tapi masa yang paling dekat adalah kematian, sampai sekarang belum tahu kapan waktunya. Awak kan ndak tantu mati. Kadang-kadang elok jo malam kini nyo. Besok pagi lah tibo jo urang maimbauan. Ibu nan basanda di tunggak tu lah dulu, kecek. Jan dicaliak lo kecek, ko iyo lo beko. Iko contoh. Anak kecek awak, lun patuik ibu tu maningga. Malam tadi bazikir jo baru di Pondok Pesantren Nurul Yakin Jabal Pik. Batua kini lah maningga nyo. Yo bae lah patuik. Bazikir malam kan kini, maningga bisuak. Itu patuik. Nyo ni ndak patuik mati malam ko, bisuak pagi nampak basanda di tunggak tu bazikir. Ah, tu yo ndak patuik tu. Tapi kalau kini maningga, kini bazikir, bisuak maningga, itu sangaik patuik. Karano itu keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dek karano itulah, dari Nurul Yakin mangajak seluruh lapisan untuk baa berzikir dan mandakekkan diri kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dengan bazikir ko, raso jo Allah kalau lah tumbuah, insya Allah di bawah sumbayang bisa khusyuk. Bisa khusyuk. Yang khusyuk ko artinyo takuik. Mukasuiknyo baa pangana awak ka inyo ja. Tu nan khusyuk. Contoh, awak tibo di dalam rimbo, takuik awak dek harimau. Pangana awak ka harimau ja. Tu nan takuik. Jadi, kalau lai pangana kapado Allah di dalam kito solat, itu namonyo khusyuk. Itu mako awak dalam sumbayang, iyo kito rasokan baa kito tu mahabbah dan musyahadah dengan Allah. Kito rasokan di dalam jiwa kito. Badayuik di ujuang jantuang, badatiak kalimat Allah, kito resekkan dengan Allah, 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 insya Allah. Kito marasokan lega dan taraso pangabdian kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa sumbayang ndak bisa lupo, karano dakek ubuangnyo jo awak. Kalakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado ampek kajadian tubuah. Ma nan kalakuan? Tagak, rukuak, sujud, duduak. Dari dima diambiakkan? Dari api, angin, aia, tanah. Tagak, kalakuan api. Rukuak, kalakuan angin. Sujud, kalakuan aia. Sadangkan duduak, kalakuan tanah. Kalakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado ampek kajadian tubuah. Ampek kajadian tubuah, kalakuan dalam sumbayang mampunyoi ampek hakikat. Ma nan ampek hakikat? Wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud kalakuan aia, hakikatnyo nur. Sadangkan duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, syuhud. Kalakuannyo, tagak, rukuak, sujud, duduak. Dari lima, api, angin, aia, tanah. Jadi, banyak nan sagalo ampek. Kok dibaco pulo, caliak dek Allah, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, ampek juo. Dek Nabi Muhammad, sahabatnyo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, ampek juo. Masiang-masiang kito ko mempunyai sahabat, namonyo sahabat nan barampek. Kalau dek laki-laki, Kudus, Kidam, Kampas, Maraja. Kalau dek padusi, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan, ampek lo namonyo, Cikupai, Cikarau, Sitawa, Sidingin, ampek lo. Kan iyo dak? Kemudian rakaat sumbayang 17, Zuhur, Ampek. Asar, ampek. Ampek tambah ampek, lapan. Untuak mambukak pintu sarugo, lapan tikek. Magrib, tigo. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako, tujuah tikek. Subuah, duo. Satu pangampunan dosa siang, dan satu lagi pangampunan dosa malam. Dari dima diambiakkan jumlah rakaatnyo? Di dalam kitab Daqaiqul Akhbar diterangkan dari anggoto tubuah. Zuhur bara tadi, Pak? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asar, ampek. Duo mato, duo talingo. Magrib, tigo. Duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Isya, ampek. Duo batih, duo paho. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh nyo mangok, ndak angok ka bawah, ka bawah. Apo arati? Iduik mati. Atau ka bawah nyo mangok, ndak angok nyo ka ateh, ateh lai. Jadi, baa, ndak namo sumbayang zuhur, barati indak batangan, indak babahu. Indak namuah sumbayang asar, indak bamato, indak batalingo. Indak namuah sumbayang magrib, indak baiduang, indak bamuncuang. Indak namuah sumbayang isya, indak babatih, indak bapaho. Indak namuah sumbayang subuah, barati indak maangok. Kalau indak maangok, barati mati. Hanyo urang mati nyo nan indak sumbayang. Lai iduik juo, indak ado carito indak sumbayang. Oh, ndak pandai sumbayang, masuakan anak ka pasantren. Baraja awak jo guru. Al-Fatihah jo baco dulu. Tapi wajib baraja. Al-Fatihah ndak jo dapek doh, Bismillahirrahmanirrahim jo baco. Sumbayang jan ditinggaan, wajib baraja. Bismillah indak duo doh, mintak jo mati lai. Daripado mangaduah jo nan dunia tu. Macam mati. Daripado manyampik-nyampik dunia ajo. Sabab urang nan ka lahia baru banyak lo tagatuah dek gara-gara awak. Ha. Onyo sakik, ndak talok sumbayang tagak, duduak, buliah. Duduak pinggua lah sakik pulo, babariah, wa ala junubihim, buliah. Babaliak rusuah sakik lo, tidua jo malilantang garik-garik ajo tangan. Tangan nan bana ndak lo muah magarik lai, mato jo dikijok-kijokan. Mato ndak lo muah mangijok lai, kito sumbayangan, barati paja ko lah mati ko. Jan disuruah jo sumbayang lai. Paja mati lah ka disuruah sumbayang. Jawab jo sumbayang. Jadi kesimpulannyo baa? Zikir kapado Allah, baribadah kapado Allah, iko baiak secara lisan maupun zikir kalbi, indak panah kito lupokan. Kenapa seperti itu? Karano kito jo Allah ko kama awak di sinan Allah. Maliputi sakali alam, mamanuhi sakali rupo, dakek nak basentuh, jauah nak bahantar. Kemudian, apobilo di antaro kito ado berselisih paham atau lain pilihan, jangan akhiri dengan permusuhan, tapi akhirilah dengan senyuman. Jo galak kito salasaian. Contoh, caliak Imam Maliki, guru Imam Syafi'i. Panah babeda pandapek pakaro razaki. Kecek Maliki, ai Syafi'i, razaki ko kalau lah dek awak, dek Allah, ndak paralu bakureh gai. Duduak jo di rumah, bamanuang jo tibo. Oh, ndak bisa, Buya. Walaupun lah dek awak, ndak razaki ko iyo bakarajo jo dulu mako ka dapek. Oh, indak, Syafi'i. Duduak jo lah bamanuang kalau untuak awak dapek, oh, ndak amuah doh, Buya. Nasi jo di muko walaupun untuak awak, indak disuok, ndak ka tibo ka muluik doh. Oh, ndak amuah doh, Syafi'i. Akhirnyo, ndak putuih masalah, kecek Syafi'i, Imam Syafi'i, ambo permisi dulu, Buya. Jadi, pailah Imam Syafi'i pulang. Sabalun tibo di rumah, nampak urang pai ka sawah. Ditolong dek Imam Syafi'i urang ka sawah sahari tu. Sore ka pulang, tibo urang punyo sawah, "Mam, ko gaji Imam nan sahari ko." Ditarimo dek Imam Syafi'i, akal iyo tu ah. Sabananyo dek Allah lah ka untuak ambo ko mah. Tapi kok ndak ambo tolong tadi urang ka sawah, kok indak bakarajo tadi, barati nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo doh. Kan iyo bakarajo dulu mako ka dapek. Barati ambo batua, Imam Maliki salah. Ambo ndak ka pulang dahulu doh, sabalun manjalehkan iko. Babaliak-baliak Imam Syafi'i. Sabalun tibo di rumah Imam Maliki, dibali dek Imam Syafi'i anggur sakilo. Inyo batangka, tapi nan buya ko babali juo anggur. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Sia tu?" "Syafi'i." "Ah, juo di aku lai tibo nyo kamari baliak." Manjaleh kaji tadi, Buya. Baa jalehnyo, ambo batua, Buya salah. Eh, baa batua kau? Asa balun bajaleh ko anggur. Ambiaklah anggur ko dulu. Ko untuak Buya kau. Alhamdulillah. Duduaklah sabini. Ada, Bang. Ko Buya pitih. Tahu apo itu pitih? Bacarito. Pitih ko Buya dek Allah, lah ka untuak ambo. Tapi kok ndak bakarajo ambo tadi, nan pitih ko ndak ka tibo ka ambo. Kan iyo bausaho jo dulu mako ka dapek. Galak Imam Maliki. Iyo batua kau Syafi'i. Bakarajo dulu mako dapek rasaki. Tapi nan ambo duduak jo sajak tadi, tibo jo anggur sakilo kamari. Galak Imam Syafi'i. Jadi Maliki galak, Syafi'i galak. Aku ado beda dalam pendapat, jangan akhiri dengan permusuhan, tapi akhirilah dengan senyuman. Jadi awak nan mandanga, awak nan ka dipacik, batua kaduo-duonyo, tapi caliak situasi dan kondisi. Hal iko disurah oleh Abil Fadal Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari dalam kitab Al-Hikam Syarah Mutu Manikam Al-Hikam. Baliau pernah berkata, makam itu terbagi dua. Yang pertama makam tajrid, yang kedua makam asbab. Mano makam tajrid? Samato-mato datang dari Allah, ibaraikkan ula cinto bani. Kok lah tibo makam kito di siko, mako batua pandapek Imam Maliki. Ndak paralu bausaho doh. Malahan aib dek nyo bausaho tu. Tapi nan kaduo ado, yang namonyo makam asbab. Basabab mako manjadi, babijik mako nyo tumbuah, kullu syai'in bisababin, ayo mampunyai sabab, ayo bausaho kito, mako dapek rasaki. Kalau iko kito baru, mako batua pandapek Imam Syafi'i. Jadi kalau kito di makam asbab baru, jan bamanuang-manuang lah. Nak mancari jo, awak tajrid jo lah. Kuruih galang-galang dalam paruik, tapi cayo lah. Oke, tu. Jadi dek awak nan basamo, ibu bapak rahimakumullah, di sikolah kito ambiak padoman. Jadi dek karano hari lah lewat jam 12, bisuak mungkin kito ado lo aktivitas, nan guru kito pun masih banyak, mungkin sampai di sikolah dulu, ibu bapak. Masak satakai tolok tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh lahiakan karangkiang, ambo tinggakan di balerong, salah di ambo nan batanam. Nan elok tolong dibao, nan buruak dicampakan. Tabao nan buruak ko, tibo di rumah, kalian lubang, masuakan nan buruak ko ka dalam rumah. Indak amuah ilang doh, pagadang lubang, jo awak-awak tu masuak ka dalam lubang tu. Insya Allah, tu indak kasadonyo, ibu bapak rahimakumullah. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.